Wel, William. Siamai. Iawn, sy'n i ti? Good diolch. Felly, Will Pritchard, ond heddi ti yw Jaffro. Ie. Beth am i ti sôn ychydig i ni am bod ti yr artist mawr Jaffro? Beth yw'r syniad ti ôl i fe? Wel, fi wedi bod yn ysgrifennu cyneuon am chydig o flynyddoedd nawr a just cyddoriaeth yw fy midi, so fi'n dwlu ar y holl ysgrifennu ar cyneuon a popeth a chwarae Leo off ar yna, so just project mawr gyda'r offerynnau i gyd chwarae cyneuon a holl. Ie, achos mae'r amrywiaeth offerynnau sydd ati, mae'n tipyn o feature gyda ti, ynddo e? Achos fi'n cofio dod i weld ti, a da ti rhyw gant o offerynnau, ti'n chwarae nhw bwt i fod i gyd rhywun pryd. Yw hwnna rhywbeth neu gyda'r ffaith, achos mae'r rhan fwy o pethau ti'n recordio hyd yn hyn, ti'n recordio yn dy gartref, ydy ti? Ie, yn yr ystafell wely. Mae'r popeth ti'n recordio hyn hyn yn llawer o draciau a lot o waith technolegol. Yw e'n dipyn o sialens chwarae fe'n fyw wedyn, neu fe'n naffam ti'n chwarae gyda gymaint o offerynnau? Wel, na beth oedd e, achos mae da fi'r set-up bach gyda nifer o'r tracks a fel o, so gan bod fi'n chwarae'r offerynnau yma i gyd, o'n i eisiau cael y siawns i chwarae gymaint o nhw a oedd yn bosib yn fyw, really. So, ces i'r syniad o ceisio pan o'n i'n neud pethau'n fyw, sef yn ddiweddar, jyst i chwarae gymaint o sy'n bosib, cael break bach o un a mynd i'r llall. Dwi'n credu mae da fi 14 offeryn nawr yn fy ystafell i gyd, so... tyfu a tyfu. 14? Waw, ti'n dipyn o gerdd arno. Ers faint mor hir ti wedi bod fel Jaffro, a ers faint mor hir ti wedi bod yn chwarae'n fyw? Wel, dath yr enw Jaffro rili i fi na'n just ysgrifennu cwpl o gyneuon gytre. Actually, plentyn yn ysgol nath dechrau galw fi'n Jaffro yn credu achos o'r gwallt. Ie. So, just o'n i'n meddwl stage name bach neis, so dechreuais i. A wedyn, eitha diweddar fi wedi dechrau gwneud pethau'n fyw, achos o'n i wedi dechrau uwchlwytho cwpl o'r gyneuon i YouTube a SoundCloud llynedd, so dechrau cwpl o misoedd nôl wneud e'n fyw wedyn rili dan enw Jaffro, so... O pob hwyl i ti, os da ti lot mwy o bethau yn dod lan? Wel, fi'n uwchlwytho EP newydd, cwpl o wythnosau, Awst 28. 28? EP newydd Jaffro? Ie, so bydd hwnna ar YouTube a SoundCloud. A fi'n credu fi'n chwarae'n fyw eto yn y Parrot mis nesaf, diwedd canol mis Medi. Fi'n chwarae cyn Gwen a Saunders, fi'n credu, os fi'n iawn. Byddwn ni'n dychmygu bod y ddoi chi'n mynd yn dda i'ch gilydd? Ie. Wel, Gwen a... Bateri o gerddoriaeth, ti'n cytuno? Ie, definitely a dwylio'r stuff Gwen o, so... Ie, mae'n glodi performer cyn i, fi'n credu. Wel, diolch yn fawr, Will. Ni'n mynd i gael cam fach os i nawr, ynddi? Ie, beth bynnag ti eisiau gan y gan. Bynnag ti eisiau gan Jaffro. Dwym, 3, 4